Sang Arjuna raris nyembah gih nemangkin carita yang titiang itu Sang Arjuna risa jeruning itu ngelepar tapu baratu ngararis nyembah mangubati ya reng buah pada Sang Hyang Indra yang buat semah pangubakti nike Sang Arjuna wantah jemajeng ringelinggih buk pada nike betare inere dulur pianunas disampuni puput ngaturang semah pangubakti ngelantur mapinunas nemangkin itu Sang Arjuna sing paduka batara manuka didakin semah pangubakti itu Sang Arjuna singgih pidaking mamita ngelugero titiang aratu buk padan paduka batara manawegan nuamadak batara sanu makedoh sarapisan pada titiang nangeh aratu dumadak dumadik maku suicu angan palunguh aratu ngicen titiang warno angan palunguh padan paduka batara ngicen waru nugrah ring sikian titiangi senjata dewata luwe ring sikian titiangi marupu sejatu sami dahating utamu Arjuna apa karana
Diwauni puput kadya sapunika aturi Gesang Arjuna nyawis raris ide Batara itu duh cening Sang Arjuna apa nyenane makade cening nadir nuana sanjato neluwe dong dadi cening mapi kayun nuna senjata dewatuan miluwi nah tegarang datayang tekining paku duara ado gunan iaku buat pisarat idewo buku begitu dadi membalik kayun idewone sing jatuh gunan senjata ane sakti jening wire jening subuh paraga karena kita raos nirne jening sewireh jening subuh madan paraga jening manyiadaya deket Tiano putus asing-asing yakmuni ani subomadan paraga tua side masado ajeng kalawan ning bakuri sejoning swarga luka denyem ukudang ceningi subuh maraku kudus manggil ketamane jiwa nah buin leng ketekining cening Sang Arjuna yang dibuat mak jiwa parimanani diuni subuh ane madan putus paratnya kening melajani buatang nah cening Sang Arjuna nejang nyatu buat pewarak papuni ane tiosan lan nejani buat langgangin iadap dan obat manahang bapu cening subuh nyenane madan tasaking semati paling melah lajerang nejangi cening matu pikayun nesu jadi
tungtunging tetujuan nyentuh jening Ani Sujati terus ning kasentosan budi teu ani uladia singe betara yang ulun diwauni maneg sabdan ide batarina nemangkin kecawis antuk ide sang Arjuna naugang pisan di tiang araku bupadan paduka batare santos sebuatan wenten pewarah kadya sampunikeun saking angan palungguh aratu singgih sani mangkin santusuni jagelungsur di tiang aratu mangir tiang mangdo jagat rayu manuting ngeri sajroning tetujuan dewek di tiang aratu mangde paraside ngarti jagat terak arju dan amri sukane awak maning mangdenik pedewekan di tiang setatel aja nenten je paraside ma pemerit ninikin jagati dokadi dewa tang luwe napisane mokade banget di tiang nunas walu nu gerak anangan palungguh aratu mau sanedoh pare dewe di tiange nyamen pade ingyan pare wadah diwatene